Homework in thiam em? Kan thiam ring e, teh suh ei, a dik. Kei cu school tlan bo mai ka duh. Min hrem peih si. Kal phot ang. Kung Lian. Ei a. Nge lo ei ve ringawt a? I tiraw, i pa'n a ko che Kung a. Kya hai? Rawn haw tlai tawh reng reng suh ang che aw. Meizial rim te le rawn nam haw leng e. Ngal rawl a ni tawh ang. Ngal rawl. Fiamthu ka thaw ngei ti lo a, eng in lo nuih khang lan a. Ai, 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 kan tihpalh, ka pu sa sawm ka, ngaidam rawh. Thutak sawi lai in lo uan leh chuan in beng hi ka suih zawm sak tawh chu. In hria em? Aw, hria e, kan thlahte zel thlengin kan lo inhrilh chhawng zel ang. Mai, mai. In va hlau ve. In meng dang vek alawm. Hawh u, school cu i tlan bo teh mai ang u, homework tuman kan thiam loh kha. Nia, nilengin min hrem dawn a nia. Tawrhchhel a ngai dawn lutuk. Shaolin Temple chhuak nih a ngai ang. Ni e, tlan bo ve chawm mai ang u. Mahse. Enge, mahse. Kan chhungten an hre leh ngei ang a, min vaw leh ngei awm sia. Kung Lian a phei chu a pa'n a hriat chuan a chal aṭanga ke ler thlengin a rawl hrim hrim. I pa kha sakawlh a ni lo maw? Mawi rawh u, tih dan ka hria alawm. Engtin nge kan tih ang? Awp behna leh thununna lak aṭang hian kan tal chhuak tur a ni. It's my life! Chu chu engtihna nge? Ka nun a nih hi, ka thu ber. Lo inrawlh ve suh tihna. A va ṭha ve, engtin nge kan tih ang? Satan an tih dan a hria alawm. Kan bia maw? Tih dan a hria alawm. Kan ko chhuak ang a, tih dan kan zawt ang a, chuan kan be zui lo mai ang a. A ṭha alawm, ko chhuak la. I pa te kha i ko chhuak ang e aw, ka duh miah lo a nia. I ko chhuak thiam a mi? E, thiam e. Kawlram aṭangin ka han zir chhuak alawm. Min lo pui ve ru aw. Tehreng lutuk, start. Nge a vak aw, pang i hmu mi. Satena! Satena a ni lo, Setana. I pa a run thawk thei, vang chin ang. Ei, nangni ni maw? Eng atan nge min ko chhuah? Sikul te in tlan bo a, in va fel ve. Ha, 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 ha. Nia, school tlan bo te chu kan thiam ve zawng tak alawm ka pu. Hi, ka pu min ti suh u, nel deuhin min ko rawh u. Setan min ti rawh u. A nih leh maw? Setan. Yes. Hei, homework kan ti lo a, min vaw dawn chiang sa sia, kan zalen lo lutuk, kan ning tawh. Engmaw in duh chu? It's my life. Zirtirtute hi lo inrawlh suh se. Chutiang awlsam lutuk, tunlai te chuan mi fing apiang alawm. Chu, min pui thei dawn a mi? E, thei e. A kher ai pawhin awlsam zawk. In right kha hman thiam tur a nia. Lo en rawh u aw. Ka rei, ṭhen ṭhawng hlawm cheu chuan homework in thiam lo vang a ni mai tlan bo. A ni em? Yes, miss. Yes, miss. Present, miss. Present ni hman lang lo ve. Ka va dawn khawp cheu. I kut phah lo rawh. He, he, he. Ka lo inrawlh ve lo. Zirtirtu nu, Eki. Mawi lo u. Hei, tunge? In ṭhianpa mi? Ni lo, Setana. lo ve. Supreme Court in corporal punishment a phal tawh leu, IPC section 83 na bawhchhia i ni ang. Chuti lam bia thu maw? Khai aw. Khai aw. Ṭha hle mai. In zalen tawh khawp ang. Mahse. Enge mahse? School problem chu solve mah la, lunglawm a kim lo. Father hi. Lau mah ta che, lo kal teh se. Enge a, min ko ni? Ko chiang nge mawle, Pu Hrangkir. Hei fapa, Kung Lian hi sikul a voi 32na atan a tlan bo a, chu pawh homework thiam lo vang lehnghal. Sual thuah hnih a ni ringawt, rapthlak lutuk. Ehe, chuti a law. A sim hma chu vaw set set la ni mai lawm. Hrangkir, i vaw thei ngawt lo. Thei e, thei e, thei na meuh mai. Ka fapa a nih hi. Hei le hei pawh hi kan ṭhenawmte fa a nih hi. Kan vuak kep nghal a ni aw. Dan hi chil ve te chu Juvenile Justice Act Section 23 na tawhchhan hian thubuai ka siamsak mai ang che. Eh, chutiang dan a awm a ni maw? Ka va hre lo ve. I hre reng a, vaihlo tui leh tui lo bak hrim in lehkha a chhiar tawh nga, rep lamah te kal rawh. A va nuam ta em, kan zalen ta. Engkimah hian right in nei vek a nia, in right hi hre ta reng che u. Zirtirtu nu, nangman tih dan i hre lo mi a? Ngawi teh, ka ṭhianpa kan ko nge. Speaker a nia, North Ṭing hmunah camping chhawng 10 nei zo chiah lawm, ngan phone a ni. Camping a va nei sang ve, chhawng 10 chu. A sang zawngin a ni lo. Eh, a va nei thui awm ve. I mawl tuk mai. Ka mawl lo. Nang ka ti lo che, lo tlan teh. Hei si te nan kan naute ti buai. A hrim a hran te rawn inlar a nia. Awle. Naupang te hi kalsan turin thu ka pe che. Chhuahsan rawh. Hoi ta che. Sakin a poi hre hrang lo e a. Eng speaker nge maw i nih le? Hmelchhe tu a ni kha. I facial tir rawh. Saten. Ei a. Kal bo daih rawh. Awle. Ka pe. Aya! Ka rai ti hre nang e. Hria e, hria e. Hei right, hei right. Hei left, hei left. I center in a hre duam. Nau lu hai. Ah! Duh tawh lo mai ang, Pu Vung. Lo kal rawh, Kunga. Kan right hmangin kan la bei let dawn alawm. Kha, kha, kha. Ṭhianpa Vung i lo hmu em? Kawng dik a hruai pawt thei dawn a. Ni e, tih dan i hria em? Ka right, it's my life. AK Bale ti vel ho kha. AK Bale tak kha chu tih dan ka hre lo ve. Vunga, i va mawl veng vung ve. Ka right leh it's my life tih pahnih kha. E, a ni maw? Lo kal khawm teh u. Kan right te hi dan ṭha tak, misual laka kan inhumhimna chauh tur asin. Setana khan a lak pawih tir cheu nih kha. Mahse, a inziak ve thlap. E, Mami, Pathian, Thlarau, nu leh pa leh hotute thununna hi Bible hian a ngai pawimawh asin. Lalpa chuan a hmangaih chu a thunun ṭhin a, fa a lawm apiang chu a vaw ṭhin asin ni, a ti asin. Mahse, Pu Vung, Setana khan, Setana khan ti ti suh. Ka tan mai tur che sin. Khan hmunah right, right a awm tawh lo. In right te hi thununna laka in himna tur a ni lo ka tih, ka tih chu mawle. Mai, mai. Ti tau kher lo la, Vungte. Nia, naute u, thununna laka him nan in right hi in hman chuan, chatuana right awm lohna hremhmunah in kal ngei ngei ang. Intifing ve duh reng reng suh u. Chu min vaw thei tihna mi, kan ṭhatna tur ni ta se. E, thei e. Bible chuan naupang thunun tim suh, tiangin vaw mah la, a thi dawn si lo va, a ti asin. Hei hi ngaihtuah rawh u. Vai putar dan siam nge pawimawh, Pathian dan siam hi? Sala. Isua naupangte u, It's my life ti ve ngai suh ang che u. Isua ta in ni. Isua chuan ama ta te chauh vanram ah a hruai dawn si a. Bible chuan, "Mahni ta pawh in ni lova, mana lei in ni tawh asin," a ti a ni. It is not your life. Chuvangin, in taksa ah chuan Pathian chawimawi rawh u. Kan lawm e.